Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini diɣ ɣer-wen, akka la tettwalim, ass-agini ad wen-id-xedmeɣ c'est des mini panini. Voilà, walit-tent amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, c'est juste kan ad wen-id-iniɣ di leɛnaya-twen, win iwalan les vidéos-inu, win ma yella yeɛǧeb-awen wayen i d-xedmeɣ, abonnit, ǧǧet-iyi-d j'aime, ǧǧet-iyi-d commentaire ilhan, c'est juste d lkuraǧ kan ara yi-txedmem. Voilà, ihi ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i t-id-xedmeɣ yerkulli. Tanemmirt-nwen. Voilà, dagini ṭṭfeɣ 500 grammes n la farine, 500 grammes n la farine, ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n sskeṛ, ad s-rnuɣ taɣenǧawt, taɣenǧawt-a, taɣenǧawt, ur tt-ččareɣ ara, taɣenǧawt bien ad teččar mliḥ n, isem-is, n lexmira n temtunt, ad s-rnuɣ lemleḥ, bien sûr. Zemzeḥ, zemzeḥ, zemzeḥ. Voilà. Acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n zzit. Ad s-xedmeɣ zzit uzemmur. Bon, kunwi xedmet-as zzit n sangu, maɛlic. Bon, ad s-yaɣ kan ur ttexlaḍeɣ ara. Yiwet. D snat. Nniɣ-d zzit uzemmur i s-xedmeɣ, kunwi xedmet-as zzit n sangu, win ur nesɛi ara zzit uzemmur, ad s-ixdem zzit n sangu, maɛlinac. Voilà, ulac tamellalt, ulac, yeɛni, ma nniɣ-am yetteffeɣ-d d ttewḥid, yetteffeɣ-d d ttewḥid. Yeɛni tura wagini, iberdan neɣ tlata iberdan. Ayagi ad t-id-xedmeɣ akkagini, dagini. Sɛiɣ ayefki, ayefki yeḥma ciṭuḥ, tiède, bac akkenni dqiq ad ɣ-d-yali. Voilà, ad nexdem am temtunt, akken nettekkes tamtunt, akken ara t-id-nekkes. Ixuṣṣ ciṭuḥ. Bɣiɣ ad wen-sḥebseɣ la vidéo, bɣiɣ ad d-twalim amek i t-xedmeɣ. Voilà, dagi tura ad t-id-jemɛeɣ akk. Voilà, dagi xedmeɣ-d ciṭuḥ n zzit. Ad tt-id-xedmeɣ akka dagi. Voilà. Voilà, voilà. Akka dagi, voilà, ad syiɣ ad tt-ɛerkeɣ ciṭuḥ. Twalam amek texdem? Xas ma wen-ittenṭaḍ akken ciṭuḥ, anfet-as, anfet-as. Zga qqareɣ-awen-d d lfarina, d tagi d lfarina. Voilà. Amek ur tt-id-bɣiɣ ad tt-id-jemɛeɣ, ad tt-ǧǧeɣ akka ciṭuḥ kan akka ad d-ters. Et voilà. Atan. Atan iqeɛɛed-iyi-d, yuɣal-d am ackit ugar la pâte. D ttawḥid. Ur tt-sɣarayet ara, walit amek tella, ha. Aha-tt, aha. Akken nettekkes tamtunt. Zga qqareɣ-awen, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal, voilà. Et voilà, ad t-ǧǧeɣ alamma yuli-d. Dagi tura tulin, kul yiwen ɛla ḥsab n uxxam-is, ma yeḥma, ma isemmeḍ. Akka, nekkini, yeɛni takuzint-iw teḥma. Voilà. Et voilà. Ha-t-an, yuli-d. Dagini tura, acu ara s-xedmeɣ? Rǧu tura ad qeɛdeɣ mliḥ ifettasen-iw. Awah, tisselbi. Winna, maɛlic. Voilà, dagini, ad t-id-serseɣ akka. Bac kini ad twalim mliḥ. Voilà, dagi sɛiɣ aplaṭu, xedmeɣ-as le papier cuisson, malgré xedmeɣ-as akkagi le papier cuisson. Ad s-yaɣ kan, ad s-pecpeceɣ akkagi ciṭuḥ n zzit. Parce que ay, ayna, ayen. Xedmeɣ kan tranquille, ṣaḥit. Iḥric kan. Voilà, dagini ad tent-xedmeɣ d tiqrisin, walit-ah. Dagi akken i wen-ihwa. Xedmet-tent d timecṭaṭaḥ, xedmet-tent d timeqqranin, akken i wen-ihwa. Nekk sya ad tent-xedmeɣ kan d timecṭaṭaḥ. Voilà, ad tent-id-qerṣeɣ yakk akkagi. Ata. Nekk yettenṭaḍ-awen, xedmet ciṭ n zzit i ifettasen-nwen. Voilà. Et voilà, walit amek i tent-id-xedmeɣ yerkul, qerṣeɣ-tent-id. Dagini, mi tent-qerṣeɣ yakk akkagini, après, acu ara sent-xedmeɣ? Ad tent-xedmeɣ akk akka. U mačči d tirqaqin balakut, ah. C'est juste kan akka i s-tent-newwet akkagi ciṭuḥ, parce que tura ad ɛawdent diɣ aɣ-d-alint. Voilà. Twalam-d à peu près amek? Yani, d leḥcic, ah. Hada, hada d leḥcic. Yenṭeḍ. Voilà, ad s-t-id-wteɣ akk akkagini. Mačči mliḥ, ah? Nɛawen, mačči mliḥ. Parce que bac kan ad ɣ-d-ɛawdent ad ɣ-d-alint. Ah, tteffɣent-d d ttawḥida. Voilà. Daɣ kan akkagini, parce que teggra-yi-d yiwet, c'est pour ça i tent-ḥemẓeɣ akk akkagi ciṭuḥ. Et voilà, qeɛdeɣ-tent-id yerkulli. Acu ara sent-xedmeɣ? Ad tent-ǧǧeɣ tura, ad tent-ǧǧeɣ de côté, ad tent-ɣummeɣ, ad tent-ǧǧeɣ ad iyi-d-ɛawdent alluy. Voilà, pardon. Walit amek i d-ɛawdent alluy. Ihi tura ad tent-rreɣ ɣer lfur, mais mi ara tent-rreɣ ɣer lfur, c'est juste kan ad bdunt, ur tent-ttaǧǧaɣ ara ad iyi-d-uɣalent d tizeggaɣin. D'accord? Tura twalim amek. Lfur ceɛleɣ-as, à 150 kan i s-xedmeɣ, ccɣel ad d-wwent kan s leɛqel, parce que ur ḥwaǧeɣ ara ad iyi-d-izwiɣent. Et voilà, walit amek i d-wwan. C'est pour ça wen-nniɣ ǧǧet-ten d icebḥanen. Hada. Ah, mi nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid. Voilà, tura acu ara sen-xedmeɣ. Hna twalim amek ara d-ffɣen daxel. Walit amek i d-ffɣen daxel. Teẓram? Rien à dire. Waw, d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Ad seyyiɣ kan ad kkseɣ akkagi, ad twalim akka. Ad serseɣ aportable, ad twalim amek ara d-xedmeɣ. Et voilà, c'est mieux. Walit-ten-id, walit-ten-id amek, ata. Akkagi déjà, walit amek i d-ffɣen. Mi nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, dagini ad ṭṭfeɣ lefromaj, lefromaj à tartiner. Hata, ad s-t-xedmeɣ akk akka. Voilà, ad seyyiɣ ur gezzmeɣ ara la vidéo. Voilà. Ad s-rnuɣ. Dagini nekkini xedmeɣ le thon, tomate. Win, ẓram lɣala dagi akken tesɛam, xedmet-as. Win yebɣa, win yesɛan le poulet, kul yiwen ad s-ixdem ɛla ḥsab n tezmert-is. D'accord? Dagini ur neqqareɣ ara xedmet akka neɣ xedmet akkagini. Kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n tezmert-is. Akka, dagini ad s-rnuɣ lefromaj-agi. Voilà. Hata. Ad ɣelqeɣ akkagini. Tura ad tent-id-kemmleɣ yerkulli. Bon, mačči ad tent-id-kemmleɣ. Voilà, dagini nekkini ad sxedmeɣ tamacint-agi, l'appareil-agini. Win ur tt-nesɛi ara, chaque fois qqareɣ-awen, mačči ala win yesɛan ara yeččen ayen yelhan. Xedmet, sxedmet timeqlit, taḍajint, deg wacu tessewwayem tamtunt. C'est juste kan, mi ara tt-txedmem akken, tekkit-as akka. Mi wen-d-tewwa deg yiwet n lǧiha, qelbet-tt, xedmet-tt si lǧiha nniḍen. D'accord? Voilà, nekkini dagini xedmeɣ-d snat, bon, ǧǧiɣ-tt teḥma yeɛni mliḥ. Voilà, ad t-xedmeɣ akka i snat, ad sent-id-tekkiɣ akka. Mačči mliḥ mliḥ, ah. Voilà, walit amek ara formint. Hata, c'est pour ça i wen-nniɣ zgelli, ur tent-ttaǧǧat ara ad d-izwiɣent, ad ɣ-d-izwiɣent akkagini. Voilà, ttaǧǧaɣ akkagi ad d-izwiɣent. Et voilà, walit amek i d-xedment. D ttewḥid. Ad s-ternuɣ akka, ad d-rnunt kan ciṭiṭuḥ. Walit-tent-id. Voilà, ad tent-id-kkseɣ, ad d-rnuɣ i yakk tigini nniḍen, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, walit amek i d-ffɣent yerkulli. Hata, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, walit amek i d-wwant yerkulli. Ula yiwen iniɣ ara, siyit-tt-id, rret-iyi-d s lexbar, ncallah s uxbir ilhan. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin.